قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьюрметли алгъана Халимбекавул жамаат. Халимбекавул деген заманда юрегибиз айрыча оьктем бола. Неге деп айтсагъыз, къардашлар, оьзге къумукъланы арасында бизин районда сиз, Халимбекавул, биринчи ердесиз. Алда барагъан байракъ чы гине чыкъгъан, артындагъылар. Шу кепде оьзге юртлар сизин юртгъа къарап, сизин юрт нечик алда бара буса, сизден табула уьлгю алып юрюй, къардашлар. Арив мадрасагъыз бар сизин юртугъузда, арив межитлеригиз бар, арив къуршалып, оьзлеригиз авул межитлени этип, ер-ерде мадрасаны да этип, арив уьч къат этип, ичин толтуруп, муталимлерден сакълайгъангъа, эки якъдагъы халкъ сизден къарап, къуванып, сизин артыгъызгъа тюшюп юрюй. Сиз де болгъан заманда эки якъдагъы юртларда болма башлады шу гьафиз школалар, къардашлар. Аллагь буюрса, бугюнгю ваъза болажакъ тарбиятул авлад, яшлагъа береген тарбияны гьакъында. Гьар заман эсгеребиз, яшлагъа тарбия берме герек, ону этме герек деп айтып. Динибиз шогъар нечик жаваплангъан, ислам динибиз бизин. Динни ичинде нечик бизге бу ара бизин яшларыбызгъа тарбия бермекни гьакъындан, къардашлар. Ислам динини ичинде яшгъа тарбия берегенни, яш дюньягъа гелгинче вакътидан берли динибиз бизин гьайыбызны эте, къардашлар. Ол нечик гьайын эте десегиз, инг аввалдан башлап, биз алагъан къатындан башлап танглайгъыз деп айта. Оьзюбюзге гелеген къатынны биз танглап, къарап, иманы бар ерден, къылыгъы бар ерден, асыл тухумдан танглап алмагъа герекбиз бизин болагъан къатын яшларыбызны анасын. Шо кепде бизин береген къызыбызны, ерибизни де биз бермеге герекбиз иманлы ожакъгъа да, къылыкълы ожакъгъа да. Неге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «تنكح المرأة لأربع», — деп айта. Дёрт къатын гишиге дёрт зат саялы гебин къыйыла дей. Арывлугъу саялы, байлыгъы саялы, насабы саялы, дини саялы, тухуму саялы. Насаб, тухум. Амма ким шону арасында арывлугъун айырса, арывлугъу таяр деп айта. Байлыгъы саялы тангласа, байлыгъы гетер. Тухуму саялы тангласа, тухуму таяр деп айта. Амма дини барын тангласа, дини барын тангласа, шо талайлы болар деп айта. Амма сени къызынгны бирев тилей гелген буса, шо гелген гишини, оьзге гьадисинде айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, иманы да бар буса, къылыгъы да бар буса, бир де къарамай тез къызыгъызны эрге беригиз дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шону этмесегиз, ер юзюнде пасатлыкъны яйгъанда йимик боларсыз деген. Муна бизин динибиз бу ара башындан башлап нечик адамгъа къызны бермеге герек ва нечик ерден къызны алмагъа герек. А биз нечик этебиз? Башындан башлап баргъан заманда уью бар, эшиги бар, палан ерде ишлей, бир де эсгермейбиз. Намаз къыламы, ораза тутамы, къылыгъы нечикдир, асыл къылыкъ бармы деп айтып гелген уланны алма барагъан заманда да уланыбыз ошата дагъы, уланыбыз сюе дагъы, тухумуна да къарап, бай буса барабыз. Динибиз буса совсем башгъасын буюра, къардашлар. Экинчиси, ол къатынны алгъан заманда деп айта, динибиз бу ара ол къатындан ювукъ болгъунчагъа къылагъан эки ракаат суннат намазын да къылып, айтагъан дуасын да охуп, сонг ювукъ болсун деп айта оьзюню уьягьлюсю булан. Сонг ол яшгъа токътагъан заманда, ананы къурсагъына гелип токътагъан заманда динибиз ону гьайын эте ол яшны. Рамазан ай гелген заманда яшына зарал бола буса, оразасын ачсын дей, артда тёлеп тутсун деп айта, кафаратын да чыгъарсын дей. Шончакъы да бек ананы къурсагъындагъы замандан башлап да гьайын эте яшны динибиз. Яш тувгъан заманда, тувма ювукъ болгъан заманда, биринчи дюнья, ер юзюне гелген заманда, динибиз бу ара, къардашлар, ана да, бала да бир-биринден айрылгъанда, нечакъы къадар тез шону онглайына намаз чакъырып, солгъаны къамат этип бола буса, нечакъы тез бола буса, шону тез этсин деп айта. Яш тувуп, больницадан да гелип, къыркъы чыкъсын, 3 ай гетсин деп айтмасын демей. Ана да, бала да бир-биринден айрылгъанда, Яшгъа намаз чакъырып къамат этсин дей, неге деп айтса, Умму Субьян деп айтагъан шайтан зарал этмесин шо яшгъа деп айта, къардашлар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа гелтире болгъан Пайхаммар саллаллагьу, асгьаблар, ана тувгъан заман намаз чакъырмагъа да, къамат этдирмеге де, тагьник этдирмеге де, къардашлар. Тагьник хурманы йымышакъ ерин чайнатып, танавгъа тийдире болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа шолай тагьник этдирген яшлар, хурманы чайнап яда балны татлысын тийдирсин деп айта, яда хурманы йымышакъ ерин алып чайнап, танавгъа тийдирсин деп айта. А Пайхаммаргъа гелтирди, Пайхаммарны силегейи булан авзуна гиргенлер, шариатда, динде бек уллу англавлу алимлер де болуп токъташды деп айта. Ондан бизге не англашыла? Яшыбыз тувгъан заманда бизин яшыбызгъа намаз чакъырмагъа иманлы, динли алим адамны чакъыртып, намазгъа чакъыртып яшгъа, шогъар тагьник де этдиртип этсек, иншааллагь, шону берекети ондан огъар да ёгъар. Неге? «Ал-уламау варасатул анбия» деген Пайхаммар. Пайхаммарланы варислери алимлер деп айтгъан саялы. Шо кепде шоланы гьюрмети де болажакъ, и баракаты да болар, Аллагь буюрса. Ва дагъы да яшгъа тувгъан заманда ат къоймакъ. Ат къоягъан заманда, ола мени атамны аты палан ат деп айтып, арив ат тюгюл буса, бизин тухумда бар шо ат деп айтагъан атны, динге къыйышмай буса, атны къоймай къоймакъ маслагьат. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам заманында, ислам динге гелген заманда адамлар атлары къыйышмай болгъанда, Пайхаммар атларын алышдыра болгъан. А лап да къоймакъ сыйлы атлар Абдурагьман, Абдуллагь, Мугьаммад, Агьмад, яш тувгъан заманда къоюлагъан сыйлы атлар, къардашлар. Шо атны къойгъан заманда да Мугьаммадны къойдукъ буса, биз шо яшгъа толу кюйде Мугьаммад деп айтып айтмагъа тарыкъбыз. Бир гьарпын да кем этмей, бир гьарпын да артдырмай, толу кюйде Пайхаммарны атын къойгъан саялы толу кюйде айтмагъа тарыкъбыз, къардашлар. Кемчилик этмей. Сонг яшны башын юлмакъ, къардашлар. Башын юлмакъ, башын юлгъан заманда чыкъгъан тюклеринден садагъа этмек. Кимни кисасыны къадарына гёре бола, етише буса алтынны садагъасын этмек, етишмей буса гюмюшню садагъа этмек, къардашлар. Сонг гьакълыкъ соймакъ яшгъа, еттинчи гюн соймагъа, 14-нчю гюн соймагъа, 21-нчи гюн соймагъа гёрсете шо гюнлер. Ай, шо гюнлер сыйышып болмады буса, етишип болмады буса, къалгъан оьзюню онгайына гёре соя. Уландан эки, къыздан бир къурбанлыкъгъа тиегенде йимик мал. Ва дагъы да сюннет этмекде гёрсете, къардашлар. Шо барысы да яш тувгъандокъ этилеген гиччи затлар. Ва дагъы да ол яшгъа ана да, бала да ич заманда, ичиреген заманда, китапларда эсгере, ичиреген анасы авлетине къабунгъан гьалда, ачувлангъан гьалда яшгъа оьзюню эмчегин бермесин деп айта. Береген эмчегин бермесин деп айта. Къабунгъан гьалда, ачувлангъан гьалда. Ол яшгъа береген заманда эмчегин, эмчекден де айырмасын деп айтып эсгере дагъы да. Ол эмчекден айырып, оьзге сютлагъа тапмасын, оьзюню сютю бар буса къатынгишини. Ёкъ буса, чарасыз болгъандан сонг, оьзге сютлер де ярар деп айта. Ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Акриму авладакум ва агьсину адабагьум». Сиз яшларыгъызны сыйлагъыз деп айта. Ва яшларыгъызгъа арив эдеп де беригиз дей. Гьали яшланы сыйламакъ дегенден мурат яшны инбашына миндирмек тюгюл, башына миндирмек тюгюл. Гьали кёп аталаны гёресиз, ожакълагъа гирген заманда яшны сан этмей, яшны тёбен этип, яшны иришген этип сёйлейген бола. Олай сёйлемесин деп айта яшгъа. Шо яш деп айтып, шо англамай, нечик сёйлеп къойса ярай деп айтып сёйлемей. О шогъар уллу адамгъа йимик, балам, сен шулай этгенсен деп айтып, толу кюйде сёйлемек яшгъа. Шолай сыйлагъыз яшланы деп айта. Сыйламакъдан шашыртмакъ мурат тюгюл, арив оьзюню ерине салып сыйламакъ. Эдеп береген заманда да яшгъа арив эдеп берсин дей. Оьзге гьадисинде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Нагьа Расулуллагь ан адабил индал гъазаби». Ачувлангъанда яшгъа эдеп бермекден Пайхаммар гери ургъан. Бизинки нечик бола кёбюсю гьалда, къабунгъан заманда алып уруп йиберебиз, тюйюп йиберебиз, акъырып. Шо ачувлангъан заманда эдеп бермекни Пайхаммар бек гери ургъан. Ачувланмагъан заманда яшгъа мен бутап береген эдеби. Ва дагъы да Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам Оьзге гьадисинде айта, яшлар бир, эки, уьч бола чы. Болгъан заманда бириси арив Къуран охуй, бириси Къуран охумай, бириси атасын гьалек этеген яшлар бола. Оьзюгер не заманда да атагъа йылы сёйлеген яшгъа атаны юреги огъар иссине не заманда да. Ананы юреги иссине огъар не заманда да. А Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: гьатта да яшланы арасында, гьатта фи къубул, бир яшынг алып яягъындан оьпдюнг буса да, барып бириси яшынгны яягъындан оьп дей. Шончакъы да адилликли болдур яшланы арасында дей. О яшынг арив сёйлей, бу яшынг яман сёйлей, бугъар арив къара, бугъар яман къарама дей. Шо оьпмакъ затды, яшны мангалайына, яягъына оьбеген гиччи зат чы. Шону сама тенг эт деп айта. Бай арасында адиллик юрют шоланы арасында дей. Ондан, мундан мурат не англашыла? О да бир яшынга бир затны алгъан заманда бириси яшынга да алма тарыкъсан, шону англашыла. О яшгъа сен сёз бердинг буса, ата, валлагь, мен сагъа шуну этемен, балам, деп айтып, айтгъан сёзюнге турмагъа тарыкъсан дагъы. О дагъы да биз яшлагъа этмеге тарыкъ затыбыз, къардашлар, «Аддибу авладакум ала саласи хисал», Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, яшларыгъызгъа уьч тюрлю эдепни сиз къаркъарасына гийирме къарагъыз дей. Биринчиси, гьубби набиййикум, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны сюймек, ва али байтигьи, ону агьлюсюн сюймек, ва къираатил Къуран, Къуранны сюймекге, шу уьч де хисалны, уьч де хасиятны яшларыбызгъа багъып биз сингдирмеге герекбиз. Гьар бир ишни этеген заманда Пайхаммар шулай этген, Пайхаммар шулай айтгъан деп айтып, мисаллар гелтирип яшлагъа биз айтсакъ, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны сюеген болажакъ. А Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Гьасан Гьусейинге бакъгъанда нечик эдеп бере болгъан? Шону биз яшлагъа мисал гелтирип айтсакъ, ону агьлюсюн сюеген болажакъ, къардашлар. Ва къираатил Къуран, Къуранны охумакъгъа да, Къурангъа багъып сюйдюрмек де бизин атаны, ананы борчу. Неге, тангала къыямат гюн болгъан заманда ол бала бизге айтмасын учун, къардашлар. Оьзюбюз бир гиччиси мисалын гелтирип айтайыкъ. Еттинчи йыл битген заманда яшыбызны биз алып школагъа барабыз. Школагъа баргъынча гьали тёрт класслар этген, тёрт классгъа барып, школагъа баргъынчагъа тюгюл. А биз шону билдирмек учун акъча да берип юрютебиз 6 ай школагъа да. Бизин яшыбыз алсын образованияны деп айтып. Ол нечакъы да яхшы. Дюньясы саялы о яшгъа сёз ёкъ. Амма о кепинде биз ол яшны ахыратын ойлашмагъа тарыкъбыз. Дюньябыз 50-60 йыллыкъ яшав саялы, ону яшаву алгъа багъып гетсин деп айтып, гьайын этегенде йимик, даим къалагъан ахыратгъа баргъан заманда Къуран охуп да болмады буса мени яшым, эдепни де билмеди буса, о барагъан ери ону не болажакъ дагъы, къардашлар, Аллагьны рагьмусу болмаса? Тангала къыямат гюн болгъан заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Аввалу ма ятааллакъу бир-ражули завжатугьу ва авладугьу, фаякъифуна байна ядай Аллагьи таала субгьанагьу ва таала, фаякъулу: Раббана, хуз лана гьакъкъана мин гьазар-ражул, фаиннагьу лам юаллимна мин умури динина». Садакъа Расулуллагь. Тангала къыямат гюн болгъан заманда инг аввалдан башлап бизге, аталагъа, къардашлар, гелип биринчи илинежек деп айта бизин оьзюбюзню кёп сюеген дюньяда уьягьлюбюз де ва авлетлерибиз, яшларыбыз да. Фаякъифуна байна ядай Аллагьи таала субгьанагьу ва таала, Аллагьны алдында эретурма да эретуруп, шо бизин кёп сюеген къатыныбыз да, яшларыбыз да артыбыздан чы къайдан айтар, къардашлар? Аллагьым, шу адамдан гьакъыбызны ал деп айтар дей. Шу адамдан. Мени эрим, мени атам деп айтмажакъ, шу адамдан алыгъыз деп айтажакъ дей. Неге деп айтса, бизге бизин динибизни уьйретмеди бизин ата-анабыз деп айтажакъ. Атабыз бизге динибизни уьйретмеди. Ва дагъы да бизге береген рызкъыны гьарамдан гелтирди. Биз билмейдик, Аллагь, бизге урма, шу атабызгъа ур деп айтмай, шу гишиге ур деп айтажакъ, къардаш. Шу гиши деп айтып, бизин атыбызны да айтмай, Аллагьны алдында сёйлер, шексиз, къардашлар, булар барыбыз да. А сёйлемейген къайдасы нечикдир? Олар жума гюн жумадан чыкъгъан заманда, олар гебинни къыйып, гьалал ёлуна, Аллагь ёлуна алгъан бизин къатынларыбыз я бола атын. Жумада шуну айтды, яшгъа шуну этмеге герекбиз, шуну биз уьйретмеге герекбиз, биз айтып юрюсек, бизин елкабыздан къутгъарылабыз Аллагьны алдында, къардашлар. ол береген рызкъы да яшлагъа гьалалдан болмаса, къардашлар, гьарам рызкъыны биз ашатсакъ, бизин авлетлерибиз тарбиясыз оьсегенден къайры бизге къарувлу болуп оьсе, къардашлар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны асгьабасы болгъан Абу Дужана деп айтагъан, ону гьикаятын эсгере китапларда. Эшитген бусагъыз ярай, бу Абу Дужана бек ярлы яшайгъан асгьабасы болду Пайхаммарны. Ончакъы да бек ярлы яшай болгъан, гьар гюн эртен намазгъа барып, имам салам бергендокъ онг якъгъа, сол якъгъа салам берип битгендокъ, салам берип чыгъып гете болгъан межитден гьар заман. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабларыны гьарисини кююне къарама да къарап, бугъар айтды дей бир гюн: «Я Абу Дужана, гьар гюн сен эртен намазны къылып битген заманда артына токътамай, дуасын да этмей, Аллагьгъа сени мурадынг ёкъму? Аллагьгъа тилесенг, токътап», — деп айтгъанда: «Я Расулуллагь, мени Аллагьгъа нечакъы да мурадым бар, тек, — деп айта, — мени хоншуму хурма бутакълары мени бавума багъып салынгъан, абзарыма багъып, ону бавундан. Шондан хурма терек бутакълардан тюшген хурмаланы мени яшларым алып къойгъунчагъа барып мен аламан», — деп айта. «Гьатта бир гезик болду, — деп айта, — мен эртен намаздан гелгинче ачгъа авлетим турмагъа туруп мени, шо хурманы авзундан чыгъарып алдым мен, ярты хурманы къачгъан заманда. Магъа бек къыйын эди. Амма тангала къыямат гюню Аллагьны алдында эретургъан заманда юзюм ярыкъ болсун, шуну ичине гьарам рызкъы гетмесин деп айтып, бармагъымны сугъуп авзундан чыгъарып алдым», — деди. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, оьзю аламгъа рагьмат болуп йиберген, муну эшитген заманда юреги ачытып: «Кимди гьали сени хоншунг?» — деген заманда, хоншусунда яшайгъан мунафикъ адам болгъан. Чакъыргъан межитге, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Шо хурма терегинги сатып бер магъа», — деп айтгъан. Оьзюню тамурлары женнетде, оьзюню бутакълары якъутдан, зубаржатдан болгъан терекде сен сатып эт деген заманда, ол адам айтды дей: «Умутлагъа мен сатып этмен», — деп айтды. Абу Бакр асгьаб разияллагьу ангьу туруп, сатмагъа сатып, алма да алып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа айтды дей: «Шол хурма терек меникими, я Расулаллагь?» — деп айтды. «Дюр», — деп айтды дей. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню асгьабасына айтып, англатды дей: «Шу терек сеники», — деп айтып. Ол мунафикъ уьюне гелме де гелип, уьягьлюсюне хабар берди деп айта: «Валлагь, мен бугюн этген сатыв Абу Бакр асгьаба булан 10 хурма терек де бола бизге палан бавну ичинден, ва бизин хурма терек де бизин абзарда къалады», — деп айтды. Гече-гертенге Аллагьу Таала о хурма терекни бир де болмагъан этип, бу Абу Дужананы абзарына багъып салды деп айта. Ол мунафикъгъа буса Аллагьу Таала алам оьзюню Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны караматын да гёрсетди деп айта, къардашлар, муъжизатын. Гьали бу гьикаятдан биз не затны англайбыз, къардашлар? Инг аввалдан башлап биз англайбыз, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню асгьабына, асгьабларына нечик рагьмуланып, къыйын болгъан заманда табулагъанын. Экинчиси, ол муъмин адам нечакъы ач буса да, яшлары да ач буса да, хоншуну гьакъын нечик кюте болгъан. Хоншуну гьакъын. Шону баву, ону бавуну оьсюп бутакълары салынгъан хурма терегинден тюшген хурманы сама жыйып алып барып бере болгъан. Шончакъы да хоншуну гьакъын оьрге багъып сала болгъан ерине. Биз дагъы да мундан алагъаныбыз недир? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны асгьаблары яхшылыкъны этмек учун нечик алгъасай болгъан, Абу Бакр туруп алгъасап этген. Дагъы да мундан биз англайгъаныбыз, гьарам рызкъыны авлетини ичине гирме къоймайгъан, къардашлар. О саялы биз ишлейген ишибизде гьарам иш буса, шондан гелген акъчадан алып биз яшланы ашатсакъ, Аллагь сакъласын, къардашлар. Аллагьны алдында кёп жавап бермек болажакъ бизге. Гьарам ишни ишлейген заманда не зат бола? Динде гёрсетилинмеген затны уьстюнде ишлей буса, шо гьарам иш бола, къардашлар. Барысын да эсгермесе, ол бары оьзю англай. Шу этеген ишим мени гьалалмы, гьараммы деп айтып. Ва дагъы да рызкъыны биз береген бизин авлетлерибизге рызкъы гьалалдан болса, ол яш нечик оьсегенге, гиччирек гьикаят эсгерейим. Имам Абу Гьанифаны ата-анасы нечик къошулгъанны гьакъындан сизге нече де хабарлагъан сизин имамларыгъыз. Шу имам Абу Гьанифаны аты Ан-Нуъман болгъан, къардашлар. Нуъман деген адам болгъан, о арты имам Абу Гьанифа деп ат тагъылгъан оьзюне. Шу Нуъманны атасы оьзенден агъып барагъан сувдан алгъан заманда алманы ашап, мен чи гишини малына хавуп къойдум, бир хапгъаныма гьалаллыгъын алайым деп оьрге барды дей. Бавну еси, къысгъача этип айтаман муну бизге, халкъ узун болмасын насигьат деп. Бавну есине баргъан заманда бавну еси айтды: «Гьалаллыкъ сюемисен, мени бавум мунчакъы заман сен къарап къуллукъ эт», — деп айтды дей. Къуллукъ этеген заманда бавну еси гьалал адам экенни, сав адам экенни билген заманда, ол сагъа бир хапгъан алмангъа гьалаллыгъын сюемисен, мени къызым ал, мени къызым къолу да ёкъ, аякълары да ёкъ, гёзю де ёкъ деп айтды дей. Аллагьдан бу ойлаша имам, о вакъти имам Абу Гьанифа ойлашды деп айта я. Бугъар мунча заман бавуна мен къуллукъ этгенмен, дагъы да гьалаллыкъ сюемисен, магъа бир сакъат къызын да тыкъмагъа сюе. Аллагьдан къутгъармакъ учун алмасам кюй ёкъ деп айтып, гебин къыйып алып, биринчи гече уьягьлю сорагъанда салам берди деп айта. Саламын алды дей, къараса, алтын бюртюк йимик арив тишлей ба. Барып атасына айтды деп айта: «Я, сен магъа кимни бердинг?» — деп айтып. «О, шу мени къызым, къолу ёкъ деп айтгъаным, гьарамгъа багъып шуну къолу бир заманда да узатылмагъан. Аякълары ёкъ деп айтадым, аякълары гьарамгъа багъып шуну бир де юрюмеген. Гёзлери гёрмейди, гёр ёкъ деп айтадым, гёзлери бир де гьарамгъа багъып къарамагъан шу адам», — деп айтды. Шу кепде гьалал эки адамдан тувгъан имам Абу Гьанифа, къардашлар. Шо ерде, эгер де биз береген ашыбызны гьалалдан берип, алагъан заманда шо таза ерден алсакъ, бизин авлетларыбыз да бизге бир заманда къарувлу болмажакъ, къардашлар. Яхшылыкъгъа багъып болажакъ. О саялы биз бизин яшланы тарбияламагъа герекбиз Пайхаммар йимик уьч тюрлю хысалда. Пайхаммарны да сюймек, агьлюсюн де сюймек, Къуранны да сюймек. Шу Къуранны сюегенни гьакъындан нечакъы боламыса сизин юртугъузда арив салынгъан программасы да булан, арив мадрасасы да булан, ичи толгъан муталимлери де булан, учителлери де булан гьеч ерде ёкъ, къардашлар. Сизге Аллагь рази болсун, Халимбек гьожама, шо мадрасаны ачма да ачдыртып, болдурма да болдуртуп, юрютюп турагъаныгъызгъа. Ва дагъы да шонда мени уланым да охуй, къардашлар. Мен оьзюм доргейлимен. Бизин доргейлер сукъланып, оьзлер яшларын салмагъа сююп, очередге токътай сизин мадрасагъа. Гелген заманда, ахтаргъан заманда, эки якъдан гелген халкъ кёп. Амма Халимбек авуллар бизин яшларыбыз арасында охуйгъан аз. Шол ярамас. Аллагь берген ниъматны къагъып белинден тутуп, болмаса ярамас деп айтып, юрютмеге тарыкъбыз, къардашлар. «Ла ин шакартум ла азиданнакум», — деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шюкюр этсегиз, мен артдырмакъ артдыраман дей. Шюкюр этгенде нечик бола? Барыбызны да яшларыбыз шо школагъа баргъандан гирип мадрасагъа да гьар къабакъдан, гьар тухумдан бир гьафиз болгъан заманда бола, къардашлар. Шону биз болдурмагъа тарыкъбыз, Халимбек авуллар. Арсали устаз айтып, англагъанман, сизин юртугъуз дей, Мама-гьажи барып, Паравулда сакълап, мадрасаны да болдуртуп, Халимбек авулну халкъы динге айтылып гелинген. Гьали бугюн бу сагьатда сиз динге айтылып барасыз алда, шо мадрасаны ичинде гелген 15 яшдан 13 сама Халимбек авулда охуйгъан, къардашлар. Шо къысгъа этигиз барыгъыз да. Олар гьафизликге багъып етишип болмай бусагъыз, ахшамлар йибереген муталимлер сама болма тарыкъ яшлар, къардашлар. Шо муталимлер болмаса, Аллагьны алдында бек жавап бережекбиз биз. Аллагьу Таала насип этсин барыбызгъа да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны суннатын къатты тутгъанлардан болуп, ону да сююп, агьлюсюн де сююп, биз де, яшлар да сююп яшамагъа, иншаллагь. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Ассалам, Аллагь рази болсун Жабраил-гьажиге. Гёресиз, къардашлар, нечик арив, гьикматлы, арив, адамлар юрегине сингдиреген кюйде арив ваъза-насигьат этди Жабраил-гьажи. Аллагь булай, Аллагь савлукъ берсин, оьмюр берсин. Гертиден де, къардашлар, къырдан бир адамзат гелген заманда айтса, бираз шогъар бек тергев, агьамият де бере. Жабраил-гьажи айтагъан кюйде, юрт абурлу бола, сыйлы бола, эгер де шо юртну ичинде арив илмуну билегенлер бар буса, шо юртну ичинде Къуранны арив охугъанлар кёп буса, арив Къуранны гюнюне билегенлер бар буса, Аллагьдан къоркъагъан адамлар бар буса, къырдагъы адамлар гелген заманда шо иманлы, динли адамлагъа къарап, шо заман сукъланып башлана, къардашлар. Шо Жабраил-гьажи шо этди. О саялы тилевюм бар, къардашлар. Нечакъы боламысакъ да, шо бизин яшларыбызны берейик. Арив гюл-чечек, арив мадраса да бар. Шу бугюн шу берген ниъматны биз къадрин билмесек, шуну гьайын этмесек, яшларыбызгъа бермесек, валлагьи лазим, къардашлар, тангала Аллагьны алдына баргъан заманда уялмакъ тюшежек бизге барыбызгъа да. Гьар уьйде, ожакъда къалмасын, улан да къалмасын, къыз да къалмасын Къуран охуп билмейген. Гьар тухум ичинде бир алим адам болуп тюгюл эсе, тухум алимсиз болмасын, къардашлар. Шундан алда энни Халми авулда эки де ряд, гьали шу алдагъы жума межит кюрчюсюню уьстюнде ишленген бир къатда болгъан шу алда бизин жума межитибиз. Шундагъы эки ряд толгъан алим болгъан алда Халми авулда. Бир ряд ичинде нечик де бир 40-гъа ювукъ адам чыгъа, 70-80 алим болгъан гиччине Халми авулда. О саялы тилевюм, къардашлар, бу алда ваъза-насигьат этеген заманда васиятны ичинде мен сизге эсгерген эдим. Тайпа, тухумну ичинде бир алим адам болмай къалмасын деп айтып, борч къайдада васият язагъан заманда оьзюню артында къалгъан авлетлерине борч къайда айтып буюругъуз деп айтып, къардашлар. Шолай этсегиз, иншаллагь, бизин бетибиз арыкъ да болур. Я Аллагь, Аллагь савлукъ берсин Жабраил гьажиге де, бугъар тарбия берип оьсдюрген ата-анасына да, бугъар илму берген Арсандарына да Аллагь савлукъ берсин, Аллагь. Жабраил гьажиге де гьар заман яхшылыкъгъа ёлдаш болмагъа Аллагь бизге насип этсин, шулай асыл адамлар болсун. Къардашлар, артда дагъы бир айтмагъа сюеген затым бар. Гьали гетген жумада да сизге айтып да къалгъан эдик. Биз жума межитлеге барып, авул межитлеге барып, авулдагъы адамлар жыйып, гьали ваъза-насигьатлар этип, халкъны межитлеге къуршамагъа деп айтып, шулай иш-чара гёрюп турабыз. Эльнуртажи, Избулажи, башгъалар да, Окъавлар да бар эди. Гьали Мугьаммат Аминажи, Дагьиражи, Нурутдинажи, гьали ваъзалар, насигьатлар да этди, къардашлар. Аллагь рази болсун, шу Учкусандан шу Акъса межитдеги жамаат гьали гелди. Гьали англамады, англады, болагъан затыбызны Аллагь билдир, шу этежекбиз деп айтып, шулай боюна алып, иш-чара гёрмеге айланагъан адамлар бар, шолагъа да Аллагь рази болсун, я Аллагь. Дагъы да мунда токътап къалмагъа да сюймейбиз. Гьали шу Такъалай орамдагъы межит, Мамаев Шамсудин агъай оьзюню ерин, ол Аллагь биллагь учун деп айтып, межитге берейим деп берген эди. Шу авулдагъылагъа да тилевюм, Камил гьажиге де айтып билдирдим, къардашлар. Шо къаттыгюн, воскресенье, маркача ахшам намазда, Аллагь буюрса, шонда авулдагъылагъа айрыча жыйын болажакъ, межитлеге гелсин деп айтып. Шо межитни къырыйындагъы адамлар да гелмесе, шо межитникини берген адамлар сама гелмесе, шо Шамсудин агъай мени атамны къурдашы да биледи. Шону уьюнде яшлар да, шону къырыйындагъы адамлар да гелмесе, эрши зат, къардашлар. Сизге тилевюм, шо айрокъда шо авулдагъылагъа. Камил гьажи, Аллагь буюрса, шо къаттыгюн шо бары да башдан аякъгъа ерли шо орамдагъы адамлар уьйлерине гирип чыгъып айтажакъ. Дагъы да тилеймен, о Камил гьажи шону арив кюйде гьар адам уьюне гирип айтып, къаттыгюн маркача намазгъа бирев къалмасын шо межитге гелмей туруп, эргишилер. Шо гелип шо иш гёрсек, иншаллагь, бир баракат болажакъ. Я Аллагь, Аллагьу Таала бизге савлукъ да, гюч де, къуват да берсин, я Аллагь, ислам динни гётермеге. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.